into ngayibone yathi endlele uba manje futhi lo awungeke pink awupink uyazi uma ngabantu uthe social distancing nje manje afika wona ngibamba lana ayingeke pink ungifunani ikhona nje inumber wrong yazi inamba yami ithi unayo inamba yami wangi inumber wrong yaphela hayi ngina inamba yayo unayo pink ufunani kwenzakalani that day uvele ngavuka nje usuhambile ngo9 kade uhamba nini wavuka nini uvuka nini hayi phela into zakwazi la uze kuphumula ngangene enqeni ngavula ngangaphumi ngahamba indoda yomzulu ngoba indoda yomzulu kuphela yenza la angiyazi kulungileke pink ke ngoba uhamba ufunda amagama amazulu asilu vele khona into engifuna sixoxe ngayo ebalekile yini ongithumela ngani ku email ngeke kwazi ukuya ku email le ndaba le ngiyacabanga okay khuluma pink khuluma indaba ngathi nje uyalwa nami manje ngeqwe inyanga ngibuke mengikhuluma nawe oqwe inyanga awujabula mosuku usuDecember wena manje uDecember usuyagroove manje Christmas la kuwena ngithi umuntu aqwe inyanga esho thina bese kuNovember nawe wafika weqa kuNovember wangena kuDecember usuthi uKhisimu isakhona lockdown ngoDecember kodwa bengenzani ngilala nanomuntu hayi ngeke hayi uyakwazi kodwa kuba serious angithi sisajola nje kodwa inyanga yonke awuyi-check into yakho njani sesajola into akudala kanjena last month hayi ngeke angisokudlula nawe entweni manje hayi into nginyaka edlule mina nje ngadlula kudala lapha ngadala ngadlula hayi ngeke wena ukuDecember wena idlu Christmas udlu New Year lento ngikutshela yona hayi ngeke no December